Ntate le hlonya lebitso ka ke Tladi ntate o hla BIP TV ntate ga wa melanda. Ga le bo mhlompe ntate Tladi. Re hlokometse ntate re le moifo wa BIP re tswa ka ona ka tswa ka ka holo ntate re hlokometse le batho la kolo ntate hore o keta ho tlowa ntate ka lekgotleng le la AD o tshela ka lekgotleng la BIP. Mme ke gola ntate seo mosotho a ka se lebella kapa mosotho a ka ipha tsona ke hore a se ntho ye o e reading maobane. Ke taba eo sa le o e hlopha mohlomong ka ga mohlomong motho ba ga maikutlo hona le setjhaba se bile sentse se ba sa batho la kolo hore hlile o a tswa ka go AD o ya ka go le khotlela la BP be maikutlo a setjhaba ntate a seo se tseng morao ka go le batho le la kolo ntate ke a feng nete e sala ntate Tladi ke hore ha ke a rutla fela itse ho ba re sukusukulane le taba tsa komiti e kgolo ya lekgotla la AD mo ke tswang teng ke deka ho setjhaba sa eso se nsetse morao hore na hana jwale tsela re nka efe ba hla ba totobatsa ba re a furalla AD ro latele wena mo go supang teng ho nepaetse ho lokile mme itse ha ke sheba makgotla ka ofela le a ho seng re tswa hona ka fumana hore ho betere haholo ha re ya ho motho yenwa eo re mo tsebang Professor Nkosi Mahao ntle le hore fela ke a mo tseba e le motho ke a mo tseba e le ngwaneso ho ke o tsebang ke mesebetsi ya hae ka mane ka Roma mesebetsi e tshwanang le ho bona hore di hlaiswa tsa Basotho di ba teng ka potlako le hona ka bongata taba eno nna honna ke le batho nna la kolo ke re ke tlhaiso ya mesebetsi taba eo ke boetse ke mo tseba hape ka hore ntle le hore ke moruti wa molao wa motheo ihlile ke modumedi wa tsamaiso ya molao wa motheo ditabeng tsa naha mme re mmone le ha lwana fela ka hare go lekgotla leo la habo le a tswang ho lwana la ABC a tseka ditokelo tsa hae hore a qetelle a ba kgethuwe ke ruta hore ha ka ba sebedisa dikgoka o sebedisitse ditemana tsa molao wa Lesotho le molao wa motheo le molao wa motheo wa khotla le a tswang ho lona ho bona hore ha hona motho a tla a hatikela ditokelo tsa hae ntate le hlonya ka le bontate ke gola motho a ka boetsa sheba hape hore hona ga ka ho longa mona ga hlokometse kapa go utlwile ha ena moetapele no buang ka ena Professor Nkosi Mahao a fana jwale a le ya khalla dihlomo a re le tsamaye le lo etsa ka go la mosebetsi ntate le maikutlo a lona ka le ditho tse keta ha o khotla ka lekgotlela di le ba o setse morao molao tsa o le o fa ma BAP ha le kena ka go BAP ka taba ya sebetso yo Professor ka tang ho le fana ke e feng ntate atamela ma BAP ka ofela re tlo le nontsha re tlo le matlafatsa e seng hore hakalo ho tla matlafatsa rona re sentse re matlafetse kolo ke le batwa la habo rona ga le tseba le mathata a lona mme re tla ya le lona re ba hlokomedise hore na hana BAP sebopeo sa yona keng hana e batla ho etsa haleng e leng hore taba kholo ke hore ha ena ho ba kolo fela e tla ba le mabato ana manga mafeteng e ka sitana le ana ha kaofela ke a gola o kwa bontse o bua hore ke mohahlaula ke tle ke a tsama kaofela mabato ana modimong wa ho fela ho bona hale hore molaetsa wa fihla mme o tla fihla nna le hloya ga le bula ha lo ntate ga tshepe hore Basotho ba mafeteng mona ba tla fumana molaetsa wa BAP ka mogotlo ile go tla ho wena ntate ha e be kgotswa ntate ka le bona le tla ga ite bona ntate